Halo Sobat Ngoprek, kali ini gue pengen ajak lo semua buat ngoprek-ngoprek soundbar paling premium, paling canggih, dan tentu saja paling mahal dari LG di tahun ini dengan tipe SC9S. Nah, penasaran kan dengan kualitas dan fitur-fitur di soundbar ini? Langsung aja kita gas! Yang bakal kalian dapetin kalau kalian beli soundbar ini sob. Banyak banget ya. Dimulai dari speaker soundbar yang dari desainnya aja udah terasa banget kalau produk ini tuh emang produk premium. Lihat aja nih, selain ada 3 speaker yang menghadap ke depan, soundbar ini juga memiliki triple up firing speaker. Dan LG mengklaim jika teknologi triple up firing ini adalah teknologi pertama di dunia. Speaker soundbar ini memiliki dimensi 975 x 63 x 125 mm dengan total output power sebesar 400 watt RMS dan juga mendukung Dolby Atmos, IMAX Enhanced, DTS:X, triple level spatial sound, dan seabrek fitur-fitur premium lainnya. Wajar aja ya, namanya juga soundbar mahal. Hehehe. Sedangkan untuk connectivity-nya sendiri, soundbar ini sudah dilengkapi dengan HDMI eARC, HDMI in, USB, optical, dan tentu saja sudah mendukung koneksi Bluetooth 5.0, Wi-Fi, Google Assistant, hingga work with AirPlay. Lalu untuk subwoofer dari soundbar ini tentu saja udah wireless ya dengan sistem aktif subwoofer dan memiliki dimensi 221 x 390 x 313 mm. Jadi untuk total channel dari SC9S ini adalah 3.1.3 channel speaker with Dolby Atmos. Anjay, keren banget ya. Sedangkan untuk aksesoris dari soundbar ini, kalian akan mendapatkan kabel power untuk speaker dan juga subwoofernya. Ada kabel optical, 12 baut, HDMI, remote control, 2 buah baterai, dan tentu saja manual book beserta kartu garansi dari soundbar SC9S ini. Nah, sebelum lanjut ke sound test dari fitur-fitur soundbar ini, gue mau ngasih tahu nih, kalau SC9S ini adalah soundbar yang memang dibuat khusus untuk OLED LG dengan seri C. Tetapi walaupun begitu, bukan berarti kalian yang nggak punya OLED TV LG nggak boleh beli soundbar ini. Beli mah beli aja ya, orang duitnya juga duit kalian juga kan. Hehehe. Nah, gue kasih tahu sebabnya nih. Kenapa TV ini matching banget dengan OLED C series? Yang pertama, TV ini sudah include bracket tambahan yang bisa kalian gunakan untuk mengganti stand kaki OLED tipe C, mulai dari ukuran 55 inch hingga 77 inch. Jadi bracket ini bisa kalian gunakan untuk stand kaki dari OLED tipe C. Ataupun ketika kalian memasang soundbar ini ke dinding, kalian nggak perlu lagi tuh ngebor dinding untuk masang soundbar ini ke dinding. Karena bracket ini tuh cukup dipasangkan langsung ke unit OLED C series. Asik dan simple banget kan? Pasangan yang serasi gitulah konsepnya. Untuk pemasangannya pun mudah banget kok. Dan bahan bracket soundbar ini pun kuat banget, terbuat dari besi. So nggak usah khawatir bakal patah atau nggak kuat pas kalian jadikan sebagai stand kaki dari OLED TV C series. Dan setelah terpasang sempurna dengan TV LG Sob, soundbar ini pun akan otomatis mengeluarkan jurus-jurus andalannya nih Sob. Asik. Yang pertama, ada yang disebut dengan Wow Orchestra. Fitur ini otomatis aktif ketika sound out dari TV-nya diatur ke mode HDMI ARC plus TV speaker secara bersamaan. So, suara yang dihasilkan tentu saja akan jauh lebih harmonis, detail dan surround sound-nya itu lebih maksimal. Nggak ada efek delay atau double-double suara.
Yang kedua ada yang disebut sebagai wall interface. Selain volume dari soundbar ini bisa kalian atur melalui remote TV, dengan fitur ini, maka tampilan menu dari soundbar pun juga akan bisa kalian lihat langsung di layar TV. Bahkan settingan mode suara dari soundbar ini pun bisa kalian atur langsung melalui settingan yang ada pada TV. Asik, keren kan? Enak banget lah pokoknya. Dan asiknya lagi, settingan wall orchestra dan wall interface ini bisa kalian dapatkan meski TV kalian bukanlah OLED TV LG. Fitur yang ketiga yang menurut gua paling keren adalah fitur Wowcast. Tapi disclaimer dulu ya, untuk fitur Wowcast ini hanya akan aktif ketika TV yang kalian gunakan adalah OLED TV LG saja. Wowcast ini adalah fitur yang memungkinkan konektivitas nirkabel atau wireless dari TV ke soundbar yang mendukung untuk format-format audio kelas tinggi bahkan hingga format Dolby Atmos sekalipun bisa. Ajib banget nggak tuh? Tapi sebagai tambahan ya sob, koneksi Wowcast ini menggunakan konektivitas Wi-Fi. Jadi pastikan kalian punya jaringan internet ketika kalian ingin menggunakan fitur ini. Poin kekurangan yang mungkin aja bisa mengganggu pada soundbar ini tidak ada display sama sekali sob. Hanya lampu indikator saja. Tetapi untungnya nih, soundbar ini akan mengeluarkan suara feedback untuk menginformasikan input atau fungsi apa yang sedang digunakan seperti ini. HDMI, USB, Wi-Fi, not connected. Oh ya, jika kalian ingin lebih maksimalkan fitur-fitur dan fungsi-fungsi dari LG Soundbar SC9S ini, kalian bisa menggunakan aplikasi LG Soundbar yang di dalamnya isinya itu lengkap banget untuk mengatur, memaksimalkan, dan juga mengoptimalkan fungsi dan fitur dari soundbar ini. Nah, sebagai penutup dari video review kali ini sob, gue pengen kasih hasil sound test dari soundbar ini ya. Tetapi emang gue sadar sih kalau hasil tes ini tidak bisa mempresentasikan hasil sesungguhnya karena keterbatasan mic yang ada di kamera gue. Tapi percayalah sob, hasil suara soundbar ini tuh jauh lebih bagus pada saat lo dengerin secara langsung. Thanks banget udah nonton video gue kali ini. Tetap support channel ini dan jangan lupa jaga kesehatan kalian ya. Salam ngoprek-ngoprek.